Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Anou get bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Deziem mirak ekonomik dan Moris, li pou lekonomi nimerik. Se seki Premie Minis Pravind Jugnauth finn dir dan Côte d'Or azordi. Li ti prezan pou premie kout pios expansion Natech Medical Limited. Raj Dayal, ansien komiser lapolis ek minis, finn mor yer swit a enn malez kardiak. Plizier personalite, don Premie Minis, finn rann li enn dernie omaz azordi. Levennman anuel Mega Blood Donation finn lanse azordi ek ziska zedi le 24 desam, ou pou kapav donn ou disan dan Port Louis, enn lexersis ki pe deroul dan lord alfabetik. 999 peser ek banyan depi sid-es pei ki ti afekte par deversman dilwil MV Wakashio, zot pou gagn enn pitay avan lafin sa lane la, se asirer sa bato la ki pe pey sa. Deor dan Letiopi, konfli ant gouvernman ek bann rebel tigreen ape kontigne, plizier milie dimoun finn mor. Madam, mamzel, misie, bonswar. Natech Medical Limited, ki enn pionie dan teknolozi medikal dan Moris, finn pas enn letap siperyer azordi avek so lexpansion dan Côte d'Or. Li finn ofisielman vinn premie lokater Technopole Côte d'Or, akot li pou devlop bann aktivite inovant de haute teknolozi. Finn ena premie kout pios azordi tanto an prezans Premie Minis, ki finn koz lor nesans premie pol mondial teknolozi dan Côte d'Or. Premie Minis dir ki deziem mirak lekonomik, li pou lekonomi nimerik. Anou get enn reportaz Abdel Bolaki ek Selvina Chadien Sanguili. Tou pei ki zordi pe fer fas a enn defi saniter, zot anbisionn devlop enn lindistri medikal high-tech. E linstalasion Natech Medical Limited so park teknolozik dan Côte d'Or, kot li pou devlop bann dispozitif medikal, li ena enn rezonans partikilie dan enn lemond ki pe bizin reinvant limem. Natech Medical Limited, li prezan dan Moris depi 20 an. Li'nn koumans dan pol informatik Ebene e aster se dan Côte d'Or ki li pou devlop bann prodwi high-tech. Odela sa bann aktivite sible Dava Technopark la, sa premie lokater dan Technopole Côte d'Or la pe donn nesans a Moris so lekonomi nimerik. La Technopole est constituée de 11 clusters spécialisés. Chacun hébergera un secteur d'activité particulier. J'en citerai quelques-uns : l'intelligence artificielle, le cloud computing, l'enseignement et la recherche, la technologie alimentaire et les technologies de la santé. Cette nouvelle plateforme fera tomber les barrières entre étudiants, chercheurs et entrepreneurs. Elle créera une synergie qui va permettre de nourrir l'innovation, qui est un moteur essentiel du progrès économique. Nous sommes convaincus qu'il faut investir dans l'innovation pour réussir la relance post-Covid, car nous considérons que l'innovation est un levier de compétitivité indispensable pour la création d'activités et d'emplois du futur. Rester à l'écart de la tendance numérique équivaut à un futur sans emploi. Nous voulons réussir une nouvelle révolution industrielle, 40 ans après notre premier succès avec la zone franche industrielle. Il faut cependant bien plus que de la volonté politique et de la disponibilité de compétences pointues pour partir à la recherche de ce deuxième miracle économique. Le nerf de la guerre reste le financement, car les investissements numériques sont lourds. C'est pour cette raison que nous allons poursuivre nos efforts et attirer toujours davantage d'investissements et d'entreprises innovantes. Avec les premiers coups de pioche donnés sur ce site de Côte d'Or par Ava Technopark, on ne peut plus parler de la Technopole comme une vision futuriste. C'est déjà une réalité, un projet bien concret. Le changement sera visible bien vite. Maurice a l'expérience des mutations spectaculaires. Il y a seulement 20 ans, la région d'Ébène était une vaste étendue de champs de canne. Aujourd'hui, la cybercité d'Ébène abrite quelques centaines de sociétés nationales et internationales, tant dans le secteur informatique que celui de la haute finance. Nous espérons connaître le même succès avec la Technopole de Côte d'Or et même faire encore mieux. Ce parc technologique nous permet de croire en une ascension vers de nouveaux sommets dans les secteurs tels que le numérique, le big data et la fabrication à haute valeur ajoutée. Tous les rêves et les espoirs sont permis. Oui, nous croyons au miracle économique parce que nous en avons fait un dans le passé récent. Technopole Côte d'Or pou konstrir lor 143 arpan, bann investiser pe koumans manifeste zot lintere pou sa premie teknopol dan Moris. Finn ena fineray ansien komiser lapolis ek ansien minis lanvironnman dan Vacoas zordi tanto. Raj Dayal finn mor yer swar apre enn malez kardiak. Li ti ena 72 an. Plizier dimoun finn rann li enn dernie omaz azordi, ki li fami, bann pros ouswa bann personalite. Premie Minis dir ki Moris finn perdi enn vre patriot ki ti touzour pre pou servi so pei. Claudette Geoffroy Gadevadou. Raj Dayal finn ena enn ris karyer dan lapolis. De sinp polisie, li finn vinn premie komandan SMF e apre pli zenn komiser lapolis dan pei. Raj Dayal ti osi enn pilot militer, boukou rapel de li pandan pasaz bann siklonn. Seki li'nn achieve dan so karyer, mo panse li bien difisil pou enn lezot dimoun achieve li. Kan nou gete, li'nn koumanse dan lafors polisier an 1971. Apre sa, li'nn resi vinn le premie pilot elikopter. A laz de 37 an, li ti le premie komandan a la SMF. Pou nou, mo papa ti enn dimoun ki, mo rapel li lepok siklonn, lepok SMF. Nou, nou pena manze, pena nanye lakaz. Me li, pou li, lapopilasion deor, pou li, partou korek. Mo finn travay ar li pandan 10 an. 5 an mo ti ar li Mobile Force, e leres mo ti travay dan stasion. Mo ti enn dimoun bien dinamik, ti enn dimoun bien serye, ti enn dimoun bien disipline. Boukou lapolis inn gagn welfare, inn gagn privilez ar li. Raj Dayal ti rant dan larenn politik an 2000 e li ti kree so parti, le Mouvement Démocratique National. Apre ki li finn rezwenn MSM, li ti kandida Lalians Lepep dan Flacq Bon Accueil dan eleksion zeneral 2014. Li finn nome minis lanvironnman an desam sa lane la. Pou lafami, se enn pilie ki finn ale. Raj Dayal, li enn sinbol, li ti enn sinbol e li pou res enn sinbol pou tout Lil Moris. So servis kouma li'nn rann pou lepei, lepei pa kapav ranbours li. E ziska so dernie zour, li finn res travay mem. Depi lanons so dese dimans swar, bann omaz pe vini de tou par, bann pros, vwazin, ek osi bann personalite pei, kouma Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, ek Premie Minis Pravind Jugnauth finn rann li enn dernie omaz sa lindi la. सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षमामृतात्। ॐ Pou sef gouvernman, kontribision Raj Dayal pou touzour rekoni. Mo finn konn Raj Dayal personelman, deza kan li ti komiser de polis, e sete le pli zenn komiser de polis, e mo finn konn li, biensir, par laswit, kan li finn rant dan politik, li finn rant manm de mo parti, e li finn vinn minis par laswit. Mo rapel de li touzour kom kelkin de tre konbatif, enn dimoun ki ti ranpli denerzi, e sirtou toultan li ti bien aktif dan tou seki li ti antreprann e seki li ti anvi fer. E mo rapel mem ki, malgre lefe ki li ti pran enn sertenn distans de lapolitik se dernie tan, pou sertenn bann rezon ki nou tou kone, me malgre sa, mo finn gagn lokazion zwenn li a kelke repriz, e sirtou kot li ti kontan touzour partaz so bann lide e touzour esey fer de sort ki manier pou pei kapav kontigne avanse e progrese. Mo bizin dir li, mo tris ki li finn kit nou toudinkou, hein, sirtou li ti pe pas par bann moman difisil. Be, antouka, mo ena bann tre bon souvenir de li e mo finn tenir a vinn prezant mo sinpati a lafami. Mo panse ki deza so kontribision, hein, antan ki enn ansien komiser de polis, antan ki enn ansien minis, li'nn mark so lanprint. Mwa, mo ena bann tre bon souvenir de Rajeev Dayal. E li'nn touzour dan so lavi res enn konbatan, enn solda. Li'nn defann boukou bann koz. Bann fineray Raj Dayal avek tou bann oner finn fer sa lindi la a 2 er tanto dan Karo Laliane dan Vacoas. Lanket l'ICAC lor asa bann konprime Molnupiravir ape kontigne. Komision antikoripsion finn interoz de o kad minister Lasante azordi, notaman responsab departman procurement ek principal pharmacist. Bann lanketer l'ICAC finn kestionn zot lor bann prosedir ki finn swiv o nivo minister Lasante pou aste bann konprime Molnupiravir. Mo rapel ou ki minister Lasante ti aste 999 000 konprime Molnupiravir akot CPN Distributors Limited ek sa ti kout 79 milion roupi. Lansman Mega Blood Donation azordi gramatin dan Port-Louis pou premie fwa sa lane la. Sa levennman la pou ale 4 zour dan plas enn sel. Piblik ena ziska zedi le 23 desam pou donn disan, enn lexersis ki ape fer dan lord alfabetik. Dime, se bann dimoun ki zot nom koumans par N ziska Z ki pou kapav donn disan. Minis Kailesh Jagutpal finn lans enn lapel pou piblik vinn an gran nonb, me bizin osi respekte tou bann mezir saniter. Zis pou lazourne azordi, finn rekolte 470 pint disan. Sachita Gobin ek Nitusha Jia ti dan Port-Louis azordi. Se dan lari Vie Konsey ki finn fer inskripsion bann manm piblik pou evit bann rasanbleman. Isi, personel minister Lasante ek bann volonter finn deploye. Sak etap deroul dan respe bann zes baryer. 13h15 azordi, tanto finn deza kolekte 308 pint disan. Lindi e merkredi, li rezerve ou bann dimoun ki zot nom koumans par lalet A ziska M. Mardi e zedi, li pou bann dimoun ki zot nom koumans par lalet N ziska Z. E tou le 4 zour, kolek koumanse 8 er, li fini a 5 er tanto. Toulezan, mo done. E li inportan parski enn pint disan, li pe sov enn lavi enn dimoun. Toultan mo donn disan. Konbien bann ane mo donn disan. Sak fwa mo done, pa zis isi, partou, kot ena bann karavann, par la, partou. Etale lor 4 zour, sa linisiativ Blood Donors Association la finn gagn kolaborasion plizier partner, kouma lameri de Port-Louis. Bann preparatif finn deza koumanse anviron 2 semenn avan. Sa kolekt la, li ankor pli inportan pou labank disan, bann pasian dialize, seki pe soufer enn kanser ou ankor bann viktim bann aksidan larout, zot souvan bizin bann transfizion sangin. Pou set ane, inn fer li dan enn kontex spesifik, vi le restriksion saniter ki nou ena. Li finn etale pandan 4 zour. Lepiblik inn konpran ki fode pa nou fer lafoul, e ki anmemtan, avek le mezir de lord alfabetik, tou sa, sa lorganizasion, sa kolek la pe fer dan bann dispozision extraordiner. Sa aktivite la pou dire ziska zedi, 8 er a 5 er tanto, dan lakour lameri. Nou koz aster la MV Wakashio, denouman pozitif pou pre 1000 peser ek banian. Sakenn pou gagn 112 000 roupi avan lafin lane. Se minis Lekonomi Ble ki finn donn sa nouvel la. Li finn rapel ki se Premie Minis Pravind Jugnauth ki finn negosie avek bann lotorite dan Zapon pou ki sa bann 999 peser la resi gagn zot kas, pou donn priorite bann peser sid-est ki ti direkteman afekte par sa dram maritim ek ekolozik la. Bann detay avek Thierry Ramasawmy. Lasirer MV Wakashio Japan PI Club pe revinn avan lafin sa lane la avek peyman enn konpansasion a bann viktim mare nwar Zilye 2020. Apre boukou negosiasion ek lintervansion personel Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, 825 peser ek 174 banian pou resevwar sakenn 112 000 roupi avan lafin sa lane la, mizapar som 10 800 roupi ki zot ti pe gagne sak mwa lor 8 mwa. Le premier merci pou mwa, li al pou le Premier ministre. Pourquoi ? Parce que c'est li mem ki intervenir personnellement, kot ti ariv enn moman kot sitiasion ti bloke, e le Premier ministre finn intervenir, ena 2 semenn de sela, kot finn resi deblok lasitiasion. Se par la diplomasi, negosiasion, inn koze, e ce n'est que vendredi, nou gagn mesaz ki inn tonbe depi lasirer. E biensir osi, la, mo ti a remersie osi lanbasader de Japon, ki finn li osi, personnelman, li'nn veye a ke nou trouv enn solision avan le 31 desam pou bann kamarad peser e bayon de la rezion de Sid-Es, e seki finalman nou'nn arive le sif de 112 000 roupi, ki personelman mo panse li tre rezonab, tre korek, e kouma mo'nn dir, samdi mo'nn fer enn letour dan la rezion de Trou d'Eau Douce a Mahebourg, mo'nn zwenn tou bann peser, e zot tou satisfe avek le montan. Zordi tanto, minis Lekonomi Ble, Sudhir Madhoo, antoure bann minis ek eli sirkonskripsion ki touse par sa bann problem la, finn zwenn enn group peser ek banyan dan Port Louis. Lasans, li aport lefri, e kouma nou finn atann pandan enn an avek lepasians, azordi nou resevwar lefri. Tou seki zot inn fer, zot inn fer li dan nou faver ansam. Sakenn pa'nn get a so kote, me li'nn fer li pou nou tou satisfe, kouma nou dakor avek le som ki nou pe resevwar. La nou satisfe kan li vinn samdi, li donn anons nou, li dir nou, li pe donn nou 112 000 roupi, be tou peser inn aksepte. Akoz nou ena lot rankont ankor, selman seki nou kontan, minis, li'nn aksepte pou rankont peser. Japan PI Club pe asire ki tou bann lezot reklamasion pou trete dan enn deziem tan, enn letid pou fer avek kolaborasion Minister Lanvironnman ek lezot linstans pou determinn mank ek dega ki finn koze. Enn indemnizasion pou answit propoze. Laktialite revini apre enn poz pib. Avek KFC Friendship Bucket, partaz to plezir, partaz to lazwa, partaz to lamour. Découvrez le KFC Friendship Bucket avec ses popcorn chicken, tenders et nuggets. Finger licking good, KFC. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Dan laktialite sa bann dernie zour la, lapel Roshi Bader bann depite lopozision pou ki zot demisione depi Lasanble Nasional. Komantan sa zafer la, zordi tanto, minis Bobby Hurreeram, li finn lans enn defi a lopozision pou demisione. Seki zordi lopozision dir zot for, zot dir ou gouvernman inpopiler. Me mo pa konpran kifer, kan enn de zot bann leaders dan zot parti, dan zot lalians, Roshi Bader, fer zot enn propozision demisione an blok. Misie Bérenger ki abitie trouv eleksion, kouma enn eleksion fini, li dir ou eleksion dan 3 mwa. Li dir ou eleksion dan 2 semenn. Li dir ou eleksion deryer laport. Li bizin eleksion minisipal, li bizin eleksion vilazwaz, li ale mem koumsa. Me mwa, mo panse se enn lokazion an lor zordi pou misie Bérenger vini demisione an blok, kouma Roshi Bader inn sigzer zot, me mo panse se zot bizin diskit sa ant zot, zot enn lalians, zot dir zot ini, tou dimoun pans parey dan sa lalians la. E zot pre pou diriz lepei. Be vini, mo panse se enn tes extraordiner ki nou pou gagne. Lapopilasion, enn fwa pou tout, ava gagn lokazion dir kisannla li pe soutenir. Li pe soutenir so gouvernman avek enn bilan parey, ouswa li pe soutenir enn lopozision ki karbir o fake news, fake profile, fer palab. Alor, zordi, mo panse se enn lokazion extraordiner. E la, mo fek tann Rama Valayden lor enn radio prive pe dir, ena problem de konstitisionalite, et cetera. Pe donn enn gran expoze. Mo panse, se te kaziman pe fer enn leson de lalwa a Paul Bérenger. E mwa, mo panse ki zordi, zot bizin pran sa challenge ki Roshi Bader inn lans zot la, zot demisione an blok, zot vinn afront le gouvernman, e enn fwa pou tout, nou ava fini avek sa kanpagn malsenn ki zot kontign amene la, parski enn pei pa kapav res an kanpagn elektoral an permanans. Nou bizin enn stabilite politik, nou bizin kapav travay an tout kietid, nou bizin kapav devlop nou pei dan serenite. Se tou seki sa popilasion la demande. E se pa atraver Facebook, atraver fake profile ki ou diriz enn pei. Se pa gramatin tanto fer palab ki ou diriz enn pei. Nou, nou pe travay, nou ki pe tini pwalon la, nou, nou kone ki zefor nou pe fer, lapopilasion avek nou, nou trouv li, nou santi li, popilasion la pe trouve, nwar lor blan, facts pe koz pou zot mem, devlopman atraver lepei, e kan ou met tousala ansam, nou pena nanye pou inkiete. Okontrer, nou lans lopozision enn defi pou relev le defi ki enn zot bann prop lider inn vinn met lor latab, setadir demisione an blok, nou pe atann zot de pie ferm. Andeor nou bann frontier, lager ant gouvernman ek bann rebel tigreen dan lenor Etiopi ape kontigne. Bann atrosite osi. L'ONU finn lans enn reket internasional. Plizier milie dimoun finn mor dan sa bann konfli la ek plis ki 2 milion dimoun finn deplase. Aster la, 9 milion dimoun bizin led alimanter. Nou get aster la bann kapris letan avan nou referm sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn kouran der so, imid ek instab ape sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz inpe partou azordi aswar ek dime gramatin. Ena risk ena bann loraz izole, lamer pou move andeor prizan avek bann laout 1 met 50. Donk, mare ot dime 2h27 ek 13h32, mare bas dime 7h44 ek 20h04. Soley pou leve dime gramatin 5h26 ek li pou al dormi 18h48. Nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Avek Nwel ek lane ki pe koste, kontign port ou bien. A tre biento lor MBC.